Toi éilla óile, añára saiyum de 11 nombor sobok, lesson 11, 11 nombor sobok. Our, añárar, your, tuáñr, their, ítarar, its, yíanor. Mane our mane añárar. Honókkan añárar hoóde íballa our estemal ó. Our mane ki? Añárar. Buzór de hotá? Ei hísabe your, tuáñr, their, ítarar, its, yíanor. Its mane ki? Yíanor. Boys, fuain ókkole hoóde, boys, fuain ókkole, hold up your book, tuáñrar kitab ókkol tulo. Boys, fuain ókkolore hoóde riya. Hold up your book, tuáñrar kitab fún keén goró? Tulo. Éttur modde hoóde we are holding up the books. Añára de asé kitab fúnore tulat así. We are holding up the books. Añára de asé kitab fúnore ki así? Tulat así. Yá baade look at the boys. Fuain únor uzu só. Fuain únor uzu só. They are holding up their books. Ítara de asé tulat asé ítarar kitab fúnore. They are holding up. Ítara de asé tulat asé. They are holding up. Ítara de asé tulat asé their books. Ítarar ki ókkolore? Kitab ókkolore. Buijjó né ze ya? Ei hísabe girls, fuain, mela fuain ókkole hoóde. Girls, mela fuain de hoóde. Hold up your book. Tuáñrar kitab fúnore keén goró? Tulo. Sorry, rulers. Tuáñrar fitkem ókkolore tuáñra tulo. Éttur modde we are holding up our rulers. Añára de asé tulat así añárar fitkem ókkolore. Añára de asé tuli dórat así añárar fitkem ókkolore. Look at the girl. Mela fuain únor uzu só. Look at the girl. Mela fuain únor uzu só. They are holding up their rulers. Ítara de asé tulat asé ítarar fitkem ín. They are holding up. Ítara de asé tulat asé their rulers. Ítarar fitkem ókkolore. Mane, yá baade ar pistá. Read and answer the question. Foriyóre sual ókkolor juab do. Mane, read and answer the question. Foriyóre sual ókkolor juab do. Ai. Look at the children. Fuain únor uzu só. Mane, look at the children. Fuain únor uzu só. Zon niki fuain asé, únor uzu keén goró? Só. Hísabe sai. Where are their books? Ítarar kitab fún hon zagat? Ítarar kitab fún hon zagat? Their books are on the table. Their books are on the table. Mane, ítarar kitab fún ítarar tebilor uore. They are on their desks. Ede gorí diye ya. Ei hísabe ki diye? They are on their desks. Ín de asé ítarar kumor uore. Where are your book? Tuáñr kitab fún hon zagat? Ei hísabe our books are on our desks. Añárar kitab fún de asé añárar tebilor uore. Añárar kitab fún de asé añárar tebilor uore. Buzón de aiccé né ze hotá? Yá baade, where are their pencil? Ítarar de asé let kolom fún hoçé? Ín onora diba deri. Where are your pencil? Tuáñrar let kolom fún hoçé? My pencil is on my pocket diba deri. Otóba in my book. Faribó. Onora banai banai diba. Where are their rulers? Ítarar fitkem ín hon zagat? Where are your rulers? Tuáñrar fitkem ín hon zagat? Number 4. Look at the picture. Só nokcá gánor uzu. Look at the car. Só garí gánor uzu. Where is the color of the car? Garí gánor, sorry, tail. Garí gánor rong giya. Cat mani bilai, bilai, sorry, garí no. What is the color of its tail? Les yíanor rong hondilla? Bilaibaré saito hoiyé to. Yá hoódde, les yíanor rong hondilla? Mani, bilaibar les yíanor rong hondilla, en hoódde. Buzón de aiccé né hotá yá? Look at the, accá. Look at the picture, só nokcá gán uzu. Look at the dog, só kuur gán uzu. Look at the dog mani ki? Só kuur gán uzu. Where is the color of its head? Íbar matár rong hondilla? Where is the color of its head? Íbar matár rong hondilla? E kuur ibár yá. Buijjó né hotá? Yá bade nombor 5 fúrai nombor 6. Where is the color of their classroom door? Ítarar de asé kelasor duaror rong hondilla? Where is the color of your classroom door? Tuáñr kelasrumor rong hondilla? Tuáñr kelasrumor duaror rong hondilla? Tuáñr kelasor duaror rong hondilla? Look at the cat, só bilaibar uzu. Mane, point to its tail, yíanor lese yó icára goré. Point to its hand, íbar de asé matá yó icára goré. Point to its eyes, íbar de asé suk ókkol yó ki gorí fare? Icára goré. Look at the dog, só kuur gán uzu. Point to its tail, yíanor lese yó icára goré. Point to its head, íbar matá yó icára goré. Point to its eye, íbar suk yó icára goré. Look at the cat and dog, só bilaibar uzu edde kuur gán uzu. Point to their tails, ítarar lese yó icára gorí fare. Point to their hands, ítarar matá yó icára gorí fare. Point to their eyes, ítarar suk yó ki gorí fare? Icára gorí fare. Buzón de aiccé né hotá yá? Exercise, kuwaic goró. Copy the sentences. Lekí lo hotá ókkolore, inir exercise book tuáñr kuwaic goró de. Hátar mazé filling in the blanks, háli zaga ókkolore furai do. With loiyóre. Them, sorry, their, its, their óilok, it óilok, our, otóba our, otóba yours, your. Ín dito hoódde. Their, its, our, your. Mane, yá bade, what we have, we have red books. Añárattú de asé lal kitab ókkol asé. Añárattú de asé lal kitab ókkol asé. Our book are red. Añárar kitabbún lal. Buijjó né, aiccé né hotá? Buzón de aiccé né? You have green books. Tuáñrattú de asé ail kitab ókkol asé. Mane, mane, tuáñrattú ail kitab ókkol asé. Ei hísabe, their books are green. Tarár kitabbún ail. Tarár kitabbún ail. Their aibó de né. Yá bade, they have red hats. Ítarattú de asé lal tikka ókkol asé. Mane, yá bade, their hats are red. Ítarar de asé tikka uwá lal, tuki uwá lal. Mane, the car has red wheel. E garigánottu asé lal sakka ókkol. Its wheel are red. Yíanor sakkagún ki? Lal. Made by filling in the blanks, háli zaga ókkolore keén goró? Furai do. By filling in the blanks, háli zaga ókkolore furai do. As in 1, ek lombor dhikka. Areggúa ek lomborot gorí diyé yá. Toi añára ingila furai dim deri yíano. Is he, is he, mane, is his hair short or long? Is his hair, ítar sullín de asé, short, baiththá né, or long, náki lamba? Ítar sulín de asé lambá né baiththá yián hoódde. Toi yar sulín baiththá né lambá? His hair is short. Ítar de asé sulín baiththá. He has short hair. Ítattú asé baiththá sul. Ítattú asé baiththá sul. Is his hair short or long? Ítar sulín de asé lambá né baiththá? Iín lambá né baiththá? E sulín lambá né baiththá yián hoilé, toi sulín lambá dekór né baiththá dekór? Sulín toi lambá dekír. His hair is long. He has long hair. He has long hair. Buzón to cúne yá? Yá baade, her dress is short. Ibár de asé dress ín baiththá. Or antóile náki long náki lambá? Her hair is short. Ítar sulín de asé baiththá. She has short hair. Ibáttu asé, sorry, she has short dress. Ibáttu asé baiththá dress. Buzón to cúne yá? Yá baade, is its tail long or short? Ibár lessán ki lambá náki baiththá? Lambá né baiththá? Baiththá. Its, mane, its ki? Its, no buzó? Its tail is short. It has, mane, short tail. Ibáttu, ibár lessán ki baiththá? Buzón to cúne hotá? Accá, lesson 12, 12 lombor sobok. Some, kessú. Any, diyangori. No, nái. Many, beca beci. Some, tura gorí. Any, diyangori. No, nái. Many, beca beci. Ín last one óibo de, náki noó? Look at the girl, só mela fawar uzu. Look at the girl, só mela fawar uzu. Does she have any pencil? Íbattu de asé duwá gorí let kolom ókkol asé néki? Does she have any pencil? Íbattu de asé duwá gorí let kolom ókkol asé néki? Does she have any rulers? Íbattu de asé diyangori fítkam ókkol asé néki? Buzón to cúne yá hotá? Yá baade, she has, íbattu asé some pencils, tura gorí let kolom ókkol. But, mogor, she does not have, íbattu nái. She does not have, íbattu nái. Any rulers, any rulers. Any rulers, diyangori ki ókkol? Fítkam ókkol. Buzón to cúne hotá yá? Number 2. Look at the boy, só mela fawar uzu. Look at the boy, só mela fawar uzu. Does he have any boxes? Ítattu de asé duwá gorí giya asé néki? Book asé néki? Kitab asé néki? Does he have any books? Foilar gua, sorry, foilar gua feti. Does he have any books? Ítattu de asé duwá gorí kitab asé néki? He has some boxes. Ítattu asé tura gorí feti ókkol, but, mogor, he does not have, ítattu nái, any books, duwá gorí kitab ókkol. Duwá gorí kitab ókkol. Mane, look at the room, só kamar uwar uzu. Look at the room, só kamar uwar uzu. Does it have any doors? Yíanottú de asé diyán gorí doroza ókkol asé néki? Does it have any windows? Yíanottú de asé diyán gorí kirkiri ókkol asé néki? Does it have any windows? Yíanottú de asé diyán gorí kirkiri ókkol asé néki? It has, yíanottú asé some doors, túra gorí doroza ókkol. But, mogor, it does not have, yíanottú nái, any windows, diyán gorí kirkiri ókkol. Any windows, diyán gorí kirkiri ókkol. Hotá buzánot aiyér né ze ekka ekka? Yá baade, the room does not have, e kamara uwán nái. The room does not have, e kamara uwán nái, any windows, diyán gorí kirkiri ókkol. Any windows, diyán gorí kirkiri ókkol. It has, yíanor mazé asé, no windows. It has, enanor mazé nái diya foddiya. It has no window. Yíanor mazé kirkiri ókkol nái. Yíanor mazé kirkiri ókkol nái. It has no window. Yíanor mazé ki ókkol nái ze? Kirkiri ókkol nái. She does not have, íbattú nái, she does not have, íbattú nái, any orange, diyán gorí, duwa gorí dó hoóñla ókkol. She has no orange, íbattú de asé nái hoóñla ókkol. Íbattú de asé nái hoóñla ókkol. Mane, the doll does not have any arms. E futila uwáttu nái diyán gorí dó át. E futila uwáttu nái diyán gorí dó át. E futila uwáttu nái diyán gorí dó át. It has no arms. Yíanottú nái diyán gorí dó át. It has no arms. Yíanottú nái diyán gorí dó át. The car does not have any wheels. E garíganottú nái diyán gorí dó sakka. E garíganottú nái duwa gorí dó sakka. Buzánot aiccé né yá? The car does not have, e garíganottú nái, any wheels, duwa gorí dó sakka. It has no wheels. Yíanottú nái ki? Sakka. Yíanottú sakka nái. It has no wheel. Yíanottú sakka nái. They don't have, ítarattú nái, any leaves, duwa gorí dó fata. They don't have, ítarattú nái, any leaves, duwa gorí dó fata. Are they kiyólla diya de, tinnúa asé de tolla gas. Yá baade they have no leaves, yíanottú ki nái? Fata nái. They have, yíanottú nái, yíanottú asé loi no faribá né? They have no leaves, yíanottú ki nái? Fata nái. They do not have, ítarattú nái, any desks, diyán gorí dó kum. Fonná lekóni kumeri. Mane, yá baade they have, ítarattú nái, no desks. Fonná lekóni kum ókkol. Fonná lekóni kum ókkol ítarattú nái. Mane, do you want any apple? Tuáñttú duwa gorí sébgula laibó né? Tuáñttú duwa gorí sébgula laibó né? Yes, please. Ó, thík asé, cúkuriya. Hé, thík asé, cúkuriya. Yes, please. Thík asé, cúkuriya. I want, añáttu laibó, some apple, túra gorí ki ókkol? Sébgula ókkol. I don't have any, añáttu nái duwa gorí dó. I don't have any, añáttu nái duwa gorí dó. Buzílam to, cúno hotá yá? Do you want any cakes? Tuáñttú de asé diyán gorí kek laibó né? Tuáñttú de asé diyán gorí kek laibó né? Yes, please. Ói, cúkuriya. I want some cake. Añáttu laibó túra gorí ki ókkol? Kek ókkol. Añáttu laibó túra gorí kek ókkol. I don't have any. Añáttu nái diyán gorí dó. I don't have any. Añáttu nái diyán gorí dó. Mane, do you want any books? Tuáñttú de asé duwa gorí kitab laibó né? Yes, please. Ói, cúkuriya. I want some books. Añáttu laibó túra gorí kitab ókkol. Añáttu laibó túra gorí kitab ókkol. I don't have, añáttu nái, any, duwa gorí dó nái. Kitab nái hoódde, añáttu duwa gorí dó kitab nái. Mane, buzánot aiccé né hotá yá? Hísafe, do you want, tuáñttú laibó né, any mangoes, duwa gorí ki ókkol, am ókkol? No. No, thank you, cúkuriya. I don't want any orange, any mangoes. Añáttu nolaibó duwa goríyodde ki? Am. Añáttu nolaibó duwa goríyodde am. I have, añáttu asé, a lot of mangoes, becá-becí am ókkol. Añáttu asé becá-becí am ókkol. Mane hotá buzón táiye né yá? Hísafe. Do you want, tuáñttu laibó né, any flowers, duwa gorí ful ókkol? No, thank you, no cúkuriya. No, thank you, no cúkuriya. I don't want, añáttu nolaibó, any flowers, duwa goríyodde ful. I don't want, añáttu nolaibó, any flowers, duwa goríyodde ful. I have a lot of flowers, añáttu asé becá-becí ful ókkol. I have a lot of flowers, añáttu asé becá-becí ful ókkol. A lot of mani becá-becí. Do you want any cats? Tuáñttu laibó né duwa gorí bilai? No, thank you, nolaibó cúkuriya. I don't want, añáttu nolaibó, any cats, duwa gorí bilai. I have a lot of cats. Añáttu asé becá-becí bilai ókkol. Añáttu asé ki ókkol? Becá-becí bilai ókkol. No buzó yá? Do you want, tuáñttu lagibó né? Do you want, tuáñttu lagibó né? Any, mane, any bananas, duwa gorí kela. Any bananas, duwa gorí kela tuáñttu laibó né? Éttunor mazé ki hoó saiyum? No, thank you, nolagibó cúkuriya. Mane, I don't want, añáttu nolagibó. Any bananas, duwa goríyodde kela. I have a lot of bananas, añáttu asé becá-becí kela ókkol. Añáttu asé ki ókkol? Becá-becí kela ókkol. Toi onoráttu honókkan nolagedde óile a lot of estemal gorí faribá. No buzó ze hotá? Engorí estemal gorí diri. She has a lot of kitten. Íbattu asé becá-becí bilaissá ókkol. She has, íbattu asé, a lot of kitten, becá-becí, kitten mane bilaissá. A lot of kitten, becá-becí bilaissá ókkol. She does not have, íbattu nái, many kittens, becá-becí bilaissá ókkol. Íbattu amattú nái hoódde eri. Buzón aiccé né? Foila íbattu asé hoiyé, íbattu nái yián hoódde eri. She does not have, íbattu nái, any kittens, duwa goríyodde bilaissá. Duwa goríyodde bilaissá nái. He has, ítattu asé, a lot of books, becá-becí kitab ókkol. He does not have many books. Ítattu nái becá-becí kitab. Ítattu nái becá-becí kitab. Mogor asé bó duwa gorí asé dé. Becá-becí nái hoiyé dé. He does not have, ítattu nái, any books, duwa goríyodde kitab. Asé né kitab? Nái. He does not have any books. Ítattu nái duwa goríyodde kitab. Mane, exercise, kuwaic goró. Write the question, lekó sual ókkolore, and answer, baade juab do. In your exercise book, tuáñr kuwaic goródde hátar mazé. By filling in the blanks, háli zaga ókkolore furai do. As in one. Ek lomboror engila. Añára ek lomboror engila háli zaga gunore kengori diyum? Furai diyum. Number one. Añára ek lomboror ibá saiyóre añárattú argín furai di fera foribó no? Does he have any rulers? Does he have any, mane, any pens? Does he have, ítattu asé né, any rulers? Diyan gorí fitkem ókkol, does he have any pens? Náki ítattu duwa gorí ki asé dé? Let kolom asé dé, náki fitkem asé dé, ere hoódde, buijjó né? Ítattu náki fitkem asé dé, náki let kolom asé dé, hoódde. Toi ítar átot asé dé yián ki? Fitkem no, yá baade. He has, mane he has, ítattu asé some rulers. Ki ókkol? Tura gorí fitkem ókkol. But mogor he does not have, ítattu nái any pens. Duwa gorí eddo let kolom. Éilla gorí gorí gorón eriya. No buzó hotá? Én gorí gorí onora gorí faribá. Yá baade só. Toi asé de yián asé diba, nái de yián nái diba. Asé de yían ki diba? Asé diba, nái de yían nái diba. No buzó? Asé de yían ki diya foribó? Onoráttu asé diya foribó, nái de yían nái diya foribó. No buzó? Am bóle ki ói zaibo? Golot ói zaibo. Does, mane, does she have any apples? Íbattú de asé duwá gorí sab gula asé niki? Does she have any, does she have any mangoes? Orange. Íbattú de asé duwá gorí am asé niki? En hoódde. Toi íbattú asé de ki soó sai? Asé de ki? Sab gula na am? Onoráttu sába sai buzá foribó. No buzó? Ei hísabe ziyán asé yían diba. Ki asé de sab, ki asé de sab gula asé deri. Toi she has, mane she has ki diba? She has any apples, but she does not have. Mane, she does not have. Mane, she does not have ki diba hoi faro na, yíantu any diya foribó de. Kiyólla hoó sai, yían mazé any diya de tolla. Sualor mazé any orange. No buzó, engori gorí onoráttu gorá foribó deri. Buzó na, taccé na de hotá yá. Accá. Héen loile, ín to norom, eta kottu iya. Does he have, ítattu asé niki any book, duwá gorí kitab? He have, ítattu asé niki any orange, any rulers? Diyan gorí fitkem. Ítattu foila cúruttu ki asé hoiye? Kitab asé né fitkem asé, soó sai? Kitab asé de. Ei hísabe ya, he has any books. Ítattu duwá gorí kitab ókkol asé. But, mogor, he does not have, ítattu nái any rulers, diyan gorí fitkem ókkol. Buzón to céñ ya, does she have any rulers? Íbattu de asé diyan gorí fitkem ókkol asé né? Does she have any pencil? Íbattu de asé duwá gorí lat kolom ókkol asé né? Asé de ki? Asé de ki lat kolom né fitkem soó? Ina, sábattu saá foribó. Ín ki lat kolom naki fitkem? Fitkem. Buzón to céñ ya? Ei hísabe she has, íbattu asé. She have, íbattu asé any rulers, diyan gorí ki ókkol, fitkem ókkol, but mogor she does not have any pencil, íbattu nái duwá gorí dó ki ókkol, cíyai holom ókkol. Mane, onorá ín, onorá ar duwá goríba. Yá bade. Look at the pictures, nokcá ókkol and copy the sentences, bade lekó sentence ókkolore in your exercise book, tuáñr kuwaic gorí hátar mazé, by filling in the blanks, háli zaga ókkolore furai do, as in 1, 1 lombor engila. The doll does not have any legs. E futila íbattu nái diyan gorí dó ki theng. It has no legs. Íbattu de asé ki nái? Kéla de giya nái, theng nái, theng ókkol nái. The shirt does not have any button. The shirt, ki diba? The shirt does not have any button. E bazuwattu ki nái? Button nái, duwá gorí dó button nái. It has no button. It has no button. It has, íbattu nái, no button, button nái. The car does not have any wheel. E garigánottu de asé ki nái? Sakka nái. It has no wheel. Yíanottu ki nái? Sakka nái. Buzón to céñ ya? The man does not have, e manúiccúattu nái, e manúiccúattu nái any hair, diyan gorí dó sul. He has no hair, ítattu de asé ki nái? Sul nái. Ar uggwá onorá goríba. Mane, yá bade. Look at the pictures, nokcá ókkol and copy the sentences, bade lekó hotá ókkolore in your exercise book, tuáñr kuwaic gorí de hátar mazé, by filling in the blanks, háli zaga ókkolore kengóri furai do. Mane, manúic añára sába saiyum. Só, íbattu kitab hodún asé, íbattu hodún asé, íbattu hodún asé, íbattu hodún asé. No buzó? Yían zanilé añára fariyum. Endilla óile, the man has, e manúiccúattu asé a lot of books, beca beci kitab ókkol íbattu eriya. Yá bade, the woman, mane, the woman does not have, e manúiccúattu nái, e borbeçiwattu nái many books, beca beci kitab ókkol. Asé mogor duwá tinnúa asé de, beca beci asé né? Nái, etolla. Ki diya foijjé de? Many. Yá bade, the girl does not have, e melafuawattu nái any books, duwá gorí dó kitab. Asé né? Mela fua, ibáttu duwa gorédde kitab asé né? Nái. Yá baade, ki diba amottú? The boy, mane, does not have no books. E fuattú ki nái? Kitab nái. E ítattu uggúa dóro, berai de kitab, etolla no books di felai dibo. No buzó? The man has a lot of glasses. E manúiccúattu asé beca beci golóc ókkol. Yá baade the woman, mane, the woman, ki diba, the woman, e borbeçibáttu ki, the woman, e borbeçibáttu hom asé né beci asé, yián onora sai diba. Yá baade the girl have any book. The girl does not have any book. Ibáttu de asé ki nái? Duwa gorédde kitab nái mela fua ibáttu. Yá baade amottú diba de, the boy, ki? The boy diba de eriya. The boy have no books, no glasses. Ki nái? Ebbár dó ki nái, golóc nái. Toi onora ar ibá onoráttu gorá foribó. Mane, onoráttu ibá keén gorá foribó, gorá foribó. Yá baade aró di exercise. Look at the pictures, nokcá ókkol zó, and copy the sentences, baade lekó sentence ókkolore in your exercise book, tuáñr kuwaic gorédde hátar mazé. By filling in the blanks, háli zaga ókkolore furai do. As in 1, 1 lombor engila. Dog Kinkin has a lot of apple. Ibáttu de asé dog Kinkin hoóde ibáttu de asé beca beci sébgula ókkol asé. But mogor she does not have, ibáttu nái, many orange, beca beci ki ókkol, hola ókkol. Ekkán asé, ekkán nái de eribo. Ubaye has a lot of books. Ubayettu de asé beca beci kitab ókkol asé, but mogor he does not have any pens. Ítattu de asé ki nái, let kolom ókkol nái. Onora word ín entú loiba de eriya, buijjó né? Agor gó age, fisor gó fice. Yá baade. Cho, cho. Yá ki diba? Ede ki diya? Brother, sister. Cho Cho is, mane, Cho Cho has a lot of brothers. Cho Cho ettu de asé beca beci ki ókkol asé, bái ókkol asé. But mogor he does not have, ítattu nái many sister. But mogor she does not have many sister. No buzó? Cho Cho have a lot of brother. Cho Cho ettu de asé beca beci ki ókkol asé, bái ókkol asé. But mogor he have no brothers, no sisters. De asé beca beci ki ókkol nái. Many sisters, ítattu de asé beca beci boin ókkol nái. Toi ar uggúa onora goríba. Yá baade filling in the blanks, háli zaga ókkol furai do with some otóba some, many, many, de asé any, and write in them, and write the sentences in your exercise book. Baade lekó, tuáñr kuwaic gorédde hátar mazé ínore lekíte hoódde eribo. Buzón de asé né ze yá? This tree have no leaves. E gasóttu nái fata ókkol. It does not have any leaves. Íbattu nái diyan gorí de ki fata ókkol eriya. Do you want, tuáñttu laibo né some apple, tura gorí ki ókkol, sébgula ókkol. And baade some orange. Tura gorí hola ókkol, ín to faribá norom. Beggún norom onora goríba deri. Mane, ji, toi ar video mazé lesson 13 eri no buzó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.